YouTube o jokhon nukha je Pochim Jarul Bachai ADC village ni 11 poribar ni rubber buphang nokhuk National Forensic University o khobwi tlangjaknai. Abono tini nainani bagwi oro phaikha ebong o amchaini bwrwi chwrairok kwbangma borok representation rwkha. Rubber Producer Society oro kaisa borok tongo RPS. Borok society ni pokkhe bo kaisa memorandum ano borok yaphar khai. Ang borokno omono sakha je ADC khajakmani, ADC ni jagano central government eba state government ADC prosasonni concurrence eba permission maya khlai abono nahar manya. Abono no ang borokno sakha, norok oro jara RPS ebong elakani political, non-political obhibhabok rok, guardian rok, ADC prosasonno thangwi sawi di je ADC ni jaga rajyo sorkar jurbabe dokhol khainani thang tongo. ADC rajyo sorkar swinai, nangkhai union government no bo ma swinai. ADC ni naima thang nainani bagwi tabuk CM Purno Chandra Jamatia tongo. Bini bhumika onek kwrak ma wngnai hai se. Karon ADC ni mukhyamantri bo se hai. Even bo nije oro phai nai phai tongo, ang bono bo request khlainai je mo hai ADC ni boundary encroach khaijagwi tongo. Sudu deputy CEO ba additional CEO, amorok simi very high official, high delegation twi chini CM Purno Chandra Jamatia oro phaina nungthung, norok bo bono amontron khaidi. Ebong korakori babe rajyo sorkarno, kendriyo sorkarno bini letter pad bai officially bo DO letter swina nungthung. Jehetu ang nojoro phaikha, Bidhan Sabha mo kokno chwng utthapon khainai ebong in the capacity of leader of opposition, state ni chief minister, revenue secretary and central government ni honorable union home minister Amit Shah no bo ang o kokno janoknai. Sir, oro Tiprasa rok je tabuk oro tei kuthumnai rok, borokni kaisa poito tongo je Animesh Debbarma no kaisa neta, bongni khorang no odhibeshon o tisai mano hwnwi sal tongwi. Sir, nwng obono tei nor khorang tila tisano sir? Tipra Motha 13 jon MLA tongo, all 13 MLAs with great interest and conviction chwng assembly o mo kokno bo proyojone chwng tisanai, kintu khwna prothom ADC prosasonni bhumika tamo abo khwnama pore se hoitoba chwng Mongolbar din rogo utthapon khlainai. Hambai. Hambai sir. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।